Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muotc, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Mbuo juangc ziangh maengc lomh nzoih, nanv jienv buoz mingh, nanv jienv buoz mingh, borngz naanc zingh jomc ga'naanh, maaih noic juangc diev, maaih noic juangc diev. Tov bun mbuo nyei zien hnamv camv faaux, yietc liuz yietc seix, yietc liuz yietc seix. Bun meih caux yie maiv bun goiv yie, hnangv dingc meih hnamv. Tov fungx mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh. Juangc jienv borngz nyungc-nyungc sic, tov Ziouv dorh jauv, tov Ziouv dorh jauv. Tov zien hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih bieqc mbuo nyei hnyouv, bieqc mbuo nyei hnyouv. Ziux goux jienv mbuo maiv bun goiv yie, hnamv dingc meih hnamv. Tov ceix mbuo nyei ziangh maengc gan Ziouv nyei waac, Singx Lingh dorh jienv mbuo yangh ganh Ziouv mingh, yangh ganh Ziouv mingh, bun mbuo hmuangv doic lomh nzoih sou wuonh gapv jienv yietc liuz, gapv jienv yietc liuz. Maiv gunv kouv naanc yaac maiv gorx-youz, hnamv dingc meih hnangv. Ziouv Yesu zoux yie torngv baac, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv guonv hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie mbenc sux. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc cing ginx, zingh nyeic ziangh hoc zinh zoih. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux orqc, Janx nyei waac gorngv syncretism fai sienx zorpc orqc. Ih hnoi benx series number 3, da'faam ginc orqc. Lengc jeiv nyei jiex daaih mbuo duqv hoqc taux sienx zorpc nyei jauv yiem gu'nguaaz orqc. Mbuo buatc mbuo mienh naaic nzengc sienx zorpc yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic mbuo sienx zorpc camv nyei. Yiem cuotv seix daaih mbuo duqv gu'nguaaz hnangv mbuo zungv sienx zorpc mi'aqv. Zorqv mbuo mienv nyei jauv orqc, sienx zorpc naaic zorqv mienv nyei jauv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc zuqc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Liuz benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mv lengc orqc. Se gorngv mbuo zaah Ging-Sou nor mbuo buatc nyei mv maaih Ging-Sou njaaux taux hnangv nor zoux. Mv baac weic zuqc mbuo sienx mienv orqc, zinh ndaangc sienx mienv liuz, liuz mbuo duqv goiv yienc daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz mbuo sienx daaih mbuo zoux zorpc jienv. Ninh norm benx mbuo buatc dieh fingx mienh dongh ninh mv sienx mienv nyei jauv orqc, ninh mbuo mv zoux hnangv nor. Mv baac mbuo buatc lengc jeiv mbuo Iu-Mienh hnangv nor. Yiem cuotv seix orqc, mingh taux nzuonx seix naaic camv nyei mbuo sienx zorpc. Ih hnoi benx da'faam ginc orqc, ih hnoi yie benx mbuo duqv hoqc taux gu'nguaaz liuz, mbuo yaac hoqc taux baengc nyei jauv liuz orqc. Mbuo buatc nyei zinh ndaangc mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, mbuo gorngv, Ov, duqv gu'nguaaz daaih mbuo zuqc dorh mingh tim mienv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv, duqv gu'nguaaz daaih nor zuqc dorh daaih fungx bun Tin-Hungh, ninh mbuo hnangv nor sienx zorpc jienv mingh. Liuz maaih deix ninh mbuo laaic duqv butv baengc daaih nor, laaix mienv hoic fai ni, laaix mbuo zoux haaix nyungc dorngc mienv orqc, nor mbuo zuqc heuc mienh daaih tengx mbuo houv, daaih sipv mienv fai zoux ziex nyungc nyei. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo laaic duqv hnangv nor butv baengc, daaih mbuo laaic duqv gorngv, o, mbuo zuqc aengx lorz mienh daaih hnangv nor zoux, daaih mbuo zoux haaix nyungc horpc Tin-Hungh fai? Daaih maaih haaix nyungc jauv fai oc, mbuo daaih zoux zorpc jienv deix jauv hnangv. Mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou njaaux taux gorngv gu'nguaaz nyei jauv, Ging-Sou njaaux taux baengc nyei jauv. Liuz ih hnoi yietc norm hoc-dauh jienv nyei oc, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux dorng jaa nyei jauv, marriage nor. Sortv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. 2 Corinthians chapter 6, verse 14 to 16 oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv naaic, zuqc mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz nor mv maaih deix mbuo muangx duqv mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, nyungc jienv nyei gorngv taux Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to Sou da'luoqc zaang 14 taux 16 ninh hnangv nor gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^le^an, Mbe^le^an se mienv nyei hungh fai Saadaan oc, hnangv haaix nor haih da'goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc haih juangc jienv buonc? Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doix-dongx? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc, hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Yie oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx. Yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac mengh nyei. Meih zoux zien wuov dauh Ziouv. Cuotv liuz meih maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, se benx meih nyei da'yietv jiex diuh lingc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh fingx, bun yie mbuo haih simv nqoi, bun yie mbuo haih sienx Ziouv nduqc dauh hnangv, haih sienx duqv horpc Ziouv, haih sienx ei jienv Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou. Maaih yiem Ging-Sou nyei bun yie mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix zunv dingc hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv maaih yiem Ging-Sou deix bun yie mbuo haih simv nqoi, dongh haaix nyungc haih sienx zorpc dongh zinh ndaangc yie mbuo loz nyei jauv, loz nyei zaangc mienv nyei ziangh hoc wuov deix, bun yie mbuo haih yienc nzengc. Weic zuqc Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo, haaix dauh caux Ziouv juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Yie mbuo duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun yie mbuo gengh haih guangc nqoi wuov deix yietc zungv, dongh haih zorpc nyei jauv, bun yie mbuo haih sienx benx cing nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, bun yie mbuo mouz laanh mienh dongh ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih deix maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih deix maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei sin zaangc nyei baengc. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie mbuo maaih hnyouv nyei baengc fai ni, maaih sin zaangc nyei baengc fai ni, yie mbuo hiuv duqv dingc Ziouv meih zoux ndie-sai nyei ndie-sai. Ziouv ganh haih tengx ninh mbuo, Ziouv ganh haih orn ninh mbuo, Ziouv ganh haih nunz ninh mbuo, Zaangc Diex. Mv baac dongh maaih ziex nyungc nqaeqv jienv yie mbuo hnyouv deix, bun dongh yie mbuo mv haiz Ziouv wuov, tov bun yie mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, tutv njiec yiem wuov ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo haih heng nyei yiem yie mbuo nyei diqc daanx, bun yie mbuo nyiex nyei jauv weic zuqc Ziouv tengx jienv yie mbuo ndaam, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh nyei nzuih gorngv nyei waac, Zaangc Diex, weic bun Ziouv nyei mienh haih haiz taux, liuc leiz taux muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih zipv duqv Ziouv nyei waac, liuz bun ninh mbuo haih dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh. Norm hoc-dauh naaiv jienv nyei bun taux mbuo Iu-Mienh, hoqc taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh dorh zinh ndaangc dongh mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo loc caux Janx nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc naaic yie mv zuqc gorngv taux mbuox mbuo mi'aqv, mbuo buatc taux sienx zorpc nyei jauv. Mv baac weic zuqc oc, zorngv mbuo kungx caux mbuo ganh mienh hnangv nor, mbuo mv duqv buatc cing taux naaiv dongh sienx zorpc nyei jauv, syncretism naaic hnangv nor. Mbuo duqv hoqc taux hnangv yie gorngv nor, gu'nguaaz. Mbuo buatc nyei maaih camv nyei mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo laaic duqv hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang mbuo mv hnangv nor lorqc. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv duqv hoqc taux liuz, ninh mbuo corc hnangv nor zoux nyei. Laaic duqv m'daaih hnangv zinh ndaangc mbuo duqv gu'nguaaz daaih mbuo tim mienv, ih zanc naaiv daaih zuqc dorh mingh bun dangh Tin-Hungh liuz hnangv nor zoux nor duqv njoux mi'aqv. Mv baac mbuo doqc taux Ging-Sou, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc, haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx wuov dauh duqv njoux. Maaih eix leiz gorngv oc, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv mbuo se daaih haih sienx, mv zeiz gorngv dorh dauh gu'nguaaz daaih haih fongc horc liuz benx sienx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Naaic jienv nyei bun mbuo, liuz butv baengc nyei jauv fih hnangv nyei. Zinh ndaangc mbuo butv baengc mbuo laaix ziex nyungc, laaic duqv mbuo zoux haaix nyungc mv horpc zinh ndaangc mbuo sienx zienh oc, laaic duqv mbuo mv horpc mienv fai ni zoux haaix nyungc fai ni, mbuo norm-norm ziangh hoc mbuo oix appease mbuo nyei mienv, oix zoux horpc mbuo nyei mienv nyei jauv. Liuz zoux laaic duqv gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo duqv longx duqv ciouv naaic weic zuqc mbuo hnangv nor zoux duqv horpc. Ih zanc naaiv daaih mbuo butv baengc, mbuo maaih sic yiem mbuo nyei maengc nor daaih, daaih mbuo zoux haaix nyungc mv horpc. Sienx Tin-Hungh naaiv daaih laaic zuqc hnangv nor, laaic duqv zinh ndaangc mbuo daaih zoux liuz mienv nor daaih haih longx nyei baengc, ih zanc laaic duqv zoux liuz leiz-baaix nor daaih haih longx. Ninh mbuo maaih norm eix leiz hnangv nor. Liuz ih hnoi benx da'faam ginc oc, dorng jaa nyei jauv. Dorng jaa jauv naaiv jienv nyei mbuo, mbuo yiem norm hoc-dauh naaiv. Weic zuqc hnangv nor ndaangc mbuo haih hoqc taux dorng jaa jauv, yie gorngv taux gorngv mbuo hoqc taux dorng jaa nyei jaax-zinh. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh liepc dorng jaa, zoux haaix nyungc maaih dorng jaa oc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh ganh liepc dorng jaa daaih jienv nyei bun taux mbuo. Naaiv naaic yie gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh zeix mbuo baamh mienh daaih, zeix Aa^ndam caux zeix Haawaa daaih, bun ninh mbuo benx daauh doix mienh, benx dorng jaa nyei mienh oc. Biux mengh taux ziex nyungc njaaux taux mbuo gorngv taux jaa nyei jaax-zinh, gorngv taux jaa nyei jauv hnangv nor, njaaux mbuo gorngv dorng jaa naaic zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh, hnangv nor yiem. Mbuo hmuangv doic naaic mbuo hnangv nor maaih taaih nyei jaa, mbuo hnangv nor benx taaih doic, mbuo hnangv nor benx nduov Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa. Naaiv jienv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buatc taux, mbuo mienh nyei waac nor mv hiuv duqv nor gorngv mv baac buatc caux wuov joux waac agree oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zorqv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc buatc caux naaic, mbuo zuqc gorngv zeiz nyei hnangv nor. Zorqv jaa nyei eix leiz, jaa nyei jauv naaic hnangv nor, naaiv gengh hnangv nor weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix fai mbuo nyei leiz-fingx fai mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux jaa, mbuo zuqc buatc caux hnangv nor. Mbuo sienx naaic hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'yietv oc, ndaangc mbuo hoqc taux naaic naaic, yie oix bun mbuo mangc deix taux pou-tong nyei jauv, gorngv taux dorng jaa jauv. Da'yietv oc, dorng jaa se Tin-Hungh ganh liepc daaih. Mv deix naaiv mbuo yietc zungv oix zuqc buatc caux naaiv nyei. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc buatc caux, mbuo zuqc agree taux naaiv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv oc. Da'yietv dorng jaa naaic Tin-Hungh ganh liepc daaih. Tin Deic Douh 2 zaang 22 yiemc mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh ganh zeix daaih, Tin-Hungh ganh liepc jaa daaih. Da'nyeic oc, dorng jaa naaic kungx yietc dauh m'jangc longc yietc dauh m'sieqv hnangv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Aa^ndam ceix Haawaa daaih oc. Naaiv bun cing mbuo mangc taux nyei, zoux mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh mienh mbuo buatc caux taux naaiv oc. Da'faam nyungc oc, dorng jaa naaic mv daan gorngv yietc dauh m'jangc dorn longc yietc dauh sieqv dorn. Zinh ndaangc mbuo buatc nyei oc, dorng jaa naaic m'jangc longc sieqv mv baac yietc dauh longc yietc dauh hnangv. Mbuo buatc lauh nyei mingh wuov douc maaih mienh longc camv dauh nyei oc, mbuo buatc nyei. Mv baac deix naaic mv zeiz Tin-Hungh zeix daaih. Se gorngv Tin-Hungh oix hnangv nor nor, Tin-Hungh zeix camv dauh sieqv dorn nyei. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh ceix yietc dauh sieqv dorn bun wuov dauh m'jangc dorn oc, naaic ninh mbuo nyei nyungc zeiv, ninh mbuo fangx zeiv naaic gorngv Tin-Hungh liepc jaa, gorngv Tin-Hungh oix m'jangc longc sieqv, yietc dauh longc yietc dauh hnangv. Wuov zuqc hnoi dorng jaa mv daan hnangv, da'feix nyungc oc, dorng jaa naaic m'jangc dorn caux m'sieqv dorn naaic dorng jaa naaic i dauh benx yietc dauh. Naaiv aqc bun mbuo nyei oc, yietc dauh mienh caux yietc dauh mienh naaic i dauh hnangv naaiv haih benx yietc dauh oc. Hnangv naaiv haih juangc hnamv, hnangv naaiv haih juangc hnyouv, hnangv naaiv haih juangc maengc, hnangv naaiv haih juangc ziangv. Naaiv naaic mbuo zuqc zorc jienv deix mingh i hmuangv naaic hnangv nor. Liuz da'hmz nyungc oc, zoux nqox nyei mienh oix zuqc zoux auv nyei m'nqorngv. Ging-Sou ninh gorngv taux oc, liuz laanh oix zuqc mbuoqc laanh oc. Mv baac weic zuqc bun maaih yietv maaih nyeic yiem biauv naaic maaih sung oc, mbuo buatc maaih sung nyei jauv. Mbuo buatc nyei Ging-Sou ninh gorngv taux zoux nqox nyei mienh hnangv nor oix zuqc dorh ganh nyei auv, oix zuqc siev ganh nyei maengc weic ganh nyei auv, da'hnangv Yesu Giduc siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Naaiv naaic njaaux taux mbuo camv nyungc nyei, gorngv taux bun mbuo mangc taux naaiv oc, weic zuqc haaix nyungc? Mbuo buatc Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc saeng-kuv naaic maaih norm m'nqorngv oc. Liuz ninh mingh yietc bung hnangv naang nor, maaih i norm m'nqorngv nor, mv bung mingh mv bung, mv bung mingh mv bung nor, baeng ninh ganh dangx doic mi'aqv. Hmuangv doic yaac da'hnangv nor oc. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv Tin-Hungh naaic ninh liepc da'hnangv nor. Weic naaiv se gorngv mbuo hoqc taux dorng jaa nyei jauv oc, naaic mv zeiz gorngv weic taux mbuo dorng liuz jaa oc. Se gorngv mbuo dorng liuz jaa jiex daaih mi'aqv oc, mv zeiz gorngv taux mbuo. Naaiv mv baac mbuo hoqc taux naaiv, naaiv weic zuqc oix tengx ceix jaa, weic oix orn jaa, weic oix taaih jaa, mv zeiz gorngv taux aengx hoic taux jiex daaih nyei. Se gorngv ginv dorngc fai zoux dorngc jiex daaih naaic, mbuo mv haih yienc jiex daaih jauv, mv baac mbuo haih zorc mingh wuov ndaangc nyei jauv, mbuo haih dangv jienv wuov ndaangc nyei jauv oc, bun dongh mbuo mv haih dorngc nyei jauv mingh douc. Gorngv taux gorngv naaiv maaih camv nyei, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv bun taux, gorngv taux daaih hoic zuqc mienh. Jaa naaiv Tin-Hungh liepc daaih naaiv oc, bun taux naaic tengx mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv naaiv nor, tengx duqv mbuo haic. Nzunc baav mbuo nyei maengc mbuo maaih ziex nyungc piatv nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo piatv mbuo yaac haih zorc nyei. Liuz mbuo haih dangv jienv wuov ndaangc oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oc, yiem naaiv da'yietv Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo dorngc oc, mbuo nyiemc mbuo zuiz, Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc mienh daaih, mbuo haih simv nqoi mv zoux jienv dorngc jienv mingh wuov ndaangc. Mv baac yietc nyungc yiem naaiv mbuo hoqc naaiv weic zuqc hnangv nor njaaux taux mbuo, bun mbuo Iu-Mienh mv dungx sienx zorpc oc, yiem jaa nyei jauv. Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo oc, ninh mv oix bun mbuo zuqc hoic zuqc kouv. Mbuo mangc oc, camv nyei mbuo ginv nyei jauv yiem jaa naaiv, Janx nyei waac ninh gorngv duqv seix deix mueiz oc. Se gorngv mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueiz fai tin-dorngh nyei mueiz naaic, yiem mbuo dorng nyei jaa, Janx nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo duqv seix deix mueiz oc, tin-dorngh nyei mueiz naaic, mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh naaic hnangv nor. Se gorngv meih maaih jaa gengh longx haic, hnamv zaqc nyei jaa nor, meih duqv seix deix tin-dorngh nyei mueiz. Meih hiuv duqv deic nyuoqc naaic haaix kouv nor, meih maaih jaa dongh gengh kouv gormx nyungc nyei jaa oc, liuz meih duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueiz. Weic naaiv oc, Tin-Hungh naaic ninh hnamv haic mbuo, ninh mv oix bun mbuo maaih nyungc sic kouv hoic mbuo. Liuz naaiv ninh fiev jienv ninh nyei waac mbuox mbuo gorngv, ninh naaic ninh hnangv nor, jaa naaic ninh oix mbuo hnangv nor zoux, weic mbuo sienx ninh nyei mienh oix zuqc hnangv nor. Naaiv jien nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mangc taux nor, maaih ziex dauh yiem naaiv nyungc zeiv naaic, mbuo mangc ei jienv Tin-Hungh nyei jaa fai mv ei Tin-Hungh nyei jaa, yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei. Bun mbuo mangc taux nyungc zeiv oc. Naaiv ih hnoi mbuo mangc taux camv nyungc nyei, mv baac yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Tin-Hungh naaic mv goiv yienc oc, ninh nyei waac naaic zien wuov dauh. Mbuo zuqc buatc duqv cing, buatc duqv hnangv. Mv gunv gorngv mbuo mienh nyei fingx yienc, mv gunv gorngv deic-bung nyei lingc yienc, fai mv gunv gorngv mienh gorngv mienh yienc oc, Tin-Hungh naaic ninh mv goiv yienc. Ninh nyei lingc hnangv nor, ninh leiz hnangv nor, ninh nyei waac hnangv nor, ninh mv goiv yienc. Ninh oix mbuo hnangv nor zoux daaih hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc yietc dauh mienh oc, se gorngv mv muangx Tin-Hungh waac mienh oc, mangc yietc dauh mienh butv-zoih mienh, guai jiex nyei mienh, lungh ndiev guai jiex mienh, Solomon oc, jiez gorn ninh taaih Tin-Hungh, mv baac nqa'haav oc, ninh hnamv ganh fingx mienh nyei sieqv dorn oc. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux ninh nyei sic. Liuz Ging-Sou ninh gorngv, zorqv mbuo mangc Hungh Douh Sou oc, mv deix sieqv dorn nduov ninh mingh zaangc zienh, leih Tin-Hungh nyei go. Naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih camv nyei yie gorngv taux naaiv hoc dauh weic zuqc hnangv nor. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo Iu-Mienh ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux sic hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor. Maaih camv nyei oc, mv daan gorngv hnangv hnangv, mv baac camv jienv faaux yiem jiu-baang. Mbuo buatc lorqc, camv jienv faaux yiem jiu-baang liuz, weic zuqc haaix nyungc oc, maaih mv luonx horngc nyei sic, maaih mv deix jauv camv jienv faaux, maaih sienx zorpc nyei jauv camv jienv faaux, yiem dorng jaa jauv oc, liuz jiu-baang ninh gamh nziex daaih ninh mv klo. Gorngv taux naaiv dangh mienh biaux meih nyei jiu-baang nor, mienh mv daaih buoqc zaangc aqv nor, ninh gamh nziex mienh daaih, liuz ninh zanc mv gamh nziex Tin-Hungh mi'aqv. Liuz ninh mv gorngv taux mbuox jiu-baang mienh gorngv Tin-Hungh oix ninh mbuo hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc oc, liuz jiu-baang mv klo, mv gamh nziex daaih, mv deix waaic jauv, sienx zorpc nyei jauv camv jienv mingh. Liuz zoux gorx ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh caux mv sienx Tin-Hungh mienh nyei mv lengc, mv maaih haaix nyungc ganh nyungc mi'aqv, buatc fih hnangv mi'aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zoux zoux dang zoux njang. Naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou naaic ninh mengh nyei mbuox sienx Tin-Hungh mienh. Gorngv taux gorngv mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux yiem jaa nyei jauv, heuc mbuo mv duqv sienx zorpc, mv duqv dorh zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zorpc taux sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc, sienx Tin-Hungh mienh zinh ndaangc ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo sienx mienv nyei mienh oc, ninh mbuo haaix nor sienx zorpc. Ninh mbuo haaix nor gorngv taux jaa nyei jauv liuz, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mienh haaix nor daaih sienx zorpc nyei jauv. Sienx mienv mienh haaix nor zoux oc, ninh mbuo dorng jaa jauv, liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih ninh mbuo haaix nor zoux zorpc. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh ninh gorngv taux mbuo gorngv dorng jaa nyei jaax-zinh naaic haaix nyungc. Liuz da'faam nyungc mbuo mangc taux Tin-Hungh haaix nor orn mbuo nyei jaa, oix mbuo haaix nor longc mbuo nyei jaa taaih Tin-Hungh. Mv deix buo nyungc mbuo hoqc taux. Da'yietv nyungc oc, mbuo mangc taux oc, syncretism in marriage, mienh sienx zorpc yiem dorng jaa jauv oc. Naaiv maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh camv nyei oc, corc zoux hnangv zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv nor. Tin-Hungh naaic ninh mengh nyei, ninh gorngv taux mbuo mbuo, heuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc longc sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv taux Da'nyeic Ko^lin^to Sou, jang mbuo mangc taux 6 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiemx? Giduc caux mienv oc nyei hungh, Saadaan, hnangv haaix nor da'goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc haih juangc buonc? Naaiv gengh longc jienv haic. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, naaiv mv zeiz hnangv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc jangx jienv. Se gorngv mbuo longc daaih, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo longc daaih mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc longc daaih liuz mbuo sienx Tin-Hungh oc. Liuz nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maaih dauh mv gaengh sienx dauh, sienx Tin-Hungh zuqc caux jienv mv sienx Tin-Hungh dauh yiem nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux jienv mengh nyei yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 7 zaang 14 yiemc. Mv baac gorngv nyei eix leiz naaic, zorqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo gengh zuqc longc Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc, sienx zorpc hnangv nor. Naaiv mbuo mangc taux Ging-Sou naaic ninh hnangv nor mengh nyei njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, longc sienx Tin-Hungh mienh oc. Mv baac liuz mbuo mienh hnangv nor zoux. Mbuo mienh weic zuqc mbuo sienx mienv oc, zinh ndaangc sienx mienv liuz, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnangv nor zoux. Mbuo laaic duqv oc, mbuo sienx zorpc hnangv nor. Laaic duqv gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic, hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc nor. Mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic se gorngv mbuo maaih dorn oc, mbuo mingh longc mienh nyei sieqv oc. Mbuo longc mienh nyei sieqv nor, wuov nzunc hnoi nor mbuo dorh ninh mbuo sieqv daaih tim bieqc mbuo nyei mienv mingh, hnangv nor duqv mi'aqv. Fai mbuo bungx mbuo nyei sieqv nor, mbuo bungx mbuo sieqv mingh taux longc mienh nyei dorn nor, dorh mbuo nyei sieqv mingh tim bieqc mienh nyei mienv, liuz zaangc ninh mbuo mienv mi'aqv, guangc ninh mbuo mv bung oc, liuz zaangc mbuo mv bung mi'aqv hnangv nor. Mbuo, yie gorngv cou nyei hnangv nor zoux oc, pou-tong naaic hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo mienh naaic ninh mbuo sienx zorpc hnangv nor, ninh mbuo laaic duqv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Liuz wuov nzunc hnoi Ging-Sou heuc njaaux jienv mengh nyei gorngv taux gorngv yiem njang nyei mienh caux hmuangx naaic maiv maaih nyungc jiu doic. Mv baac nor, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo longc dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo laaic duqv gorngv mbuo dorh ninh mbuo daaih tim oc. Mbuo dorh ninh mbuo daaih sienx duqv mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor naaic yietc nyungc aqv, weic zuqc piatv haaix nyungc oc. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo gorngv, o, mbuo sienx haaix nyungc, dorh ninh mbuo daaih sienx haaix nyungc nor, mbuo laaic duqv hnangv nor gaux nor, weic zuqc ninh mbuo sienx daaih benx jaa nyei sienx nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, da'yietv mbuo zuqc zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh. Mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo dorng jaa oc. Jienv nyei mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo zuqc sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo mv haih tim bieqc m'dangv fu'jueiv hnangv gu'nguaaz nor, mbuo mv haih duqv gu'nguaaz daaih dorh mingh tim. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv ziouc mbuo dorh mingh tim mienv. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo laaic duqv mbuo dorh mingh fongc bun Tin-Hungh, tim Tin-Hungh, laaic duqv hnangv nor hnamv. Mv haih hnangv nor, mv maaih dauh haih tim haaix dauh cuotv liuz ninh mbuo ganh nzuih, mv maaih dauh haih tengx haaix dauh fongc horc ganh dauh. Mbuo ganh mouz laanh mienh ganh zuqc fongc horc mbuo ganh bun Tin-Hungh hnangv. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, hnangv naaic zoux liuz oc, liuz maaih ziex nyungc sic oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo hnangv nor zoux mienh oc, mbuo hnangv nor zoux nor, mv gunv gorngv mbuo nyei sieqv fai dorn fai hnangv nor zoux naaiv, maaih camv nyungc nyei dorngc Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc oc, mbuo hnangv nor zoux nor, mbuo dorh daaih laaic duqv gorngv, o, longc daaih nor dorh daaih tim bieqc fai dorh daaih sienx oc. Maaih deix mienh gorngv, mv benx haaix nyungc, longc daaih liuz dorh daaih sienx. Ging-Sou gorngv da'yietv nyungc oc, doix-dekc taux Ging-Sou oc. Ging-Sou gorngv jienv sienx Tin-Hungh mienh horpc zuqc longc sienx nyei. Liuz nor mbuo longc mv sienx dorh daaih tim. Tim daaih nor zien oc, ninh gorngv mv baac buatc wuov dauh mienh wuov, ninh hnangv nor zoux liuz buatc ninh mbuo sienx longx nyei oc. Se gorngv maaih yietc dauh sienx longx nor, maaih 100 dauh ninh mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv. Naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo sienx naaic, ninh gorngv, yie oix longc meih daaih tim bieqc meih m'bung hnangv oc. Naaic hnangv nor. Mv gunv meih zoux m'jangc dorn mingh longc m'sieqv dorn fai m'sieqv dorn mingh longc m'jangc dorn baac, cuotv liuz ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx oc. Meih hnangv nor tim naaic, mv haih yienc ninh mbuo, yienc i caamx hnangv. Ninh mbuo nyei maengc mv gengh ei jienv Tin-Hungh waac goiv yienc. Da'nyeic nyungc oc, sienx Tin-Hungh oc, mv daaih gorngv oix zuqc zieqv duqv ganh. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh ganh zuqc nyiemc, ninh ganh zuqc ginv. Mv zeiz mienh ginv bun mbuo nyei. Hnangv dorng jaa naaic, yie caux dorng zuqc mv buonc mienh, yie mv haih ginv oc, yie oix zuqc sienx dongh ninh mbuo sienx nyei mi'aqv. Naaic mv zeiz hnangv nor. Zinh ndaangc sienx mienv nyei ziangh hoc hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz hnangv nor. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo ganh zuqc ginv, zuqc ginv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz gorngv, o, mbuo longc tim bieqc hnangv. Da'faam nyungc oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv haih hnangv sienx mienv nyei jauv nor caeqv. Loz-hnoi yie haiz ninh gorngv caeqv mienh kuv daaih tim bieqc mienh. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux. Mbuo mv haih hnangv nor caeqv daaih nyei gorngv, o, meih sienx mienv liuz yie caeqv daaih tim bieqc Tin-Hungh naaic, mv haih. Ging-Sou naaic ninh mv gorngv taux naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx mbuo ziouc duqv njoux. Naaic mv maaih daaih gorngv meih caeqv mienh daaih tim bieqc meih nyei oc, tim bieqc Tin-Hungh. Ninh laaic duqv hnangv nor zoux. Naaic jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc, mbuo naaic yiem njang nyei mienh oc, zorngv mbuo caeqv Tin-Hungh nor, mbuo yaac mv haih. Zorngv mbuo gengh zien sienx Tin-Hungh, mbuo mingh zaangc zienh oc. Naaic mbuo yiem njang, zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, mbuo cuotv daaih zanc mbuo nzuonx mingh yiem hmuangx nzunc mi'aqv. Naaic yaac hiuv duqv nyei naaic mv longx bun mbuo yaac aav. Lengc jeiv bun mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, bun taux mbuo nyei maengc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei ninh mbuox taux sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc hnangv haaix nor yiem, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh. Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux heuc mbuo zuqc mv duqv sienx zorpc, mv duqv zoux zorpc naaiv weic zuqc, weic zuqc oix goux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc, ninh oix mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv zinh ndaangc, ninh gorngv zinh ndaangc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Mbuo sienx zorpc, mbuo sienx mv zoux cing-nzengc nyei jauv. Ninh gorngv weic zuqc mbuo zuqc mietc nzengc meih mbuo sin zaangc hanc oix zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic, oix zuqc guangc nqoi naaiv deix zungv oc. Ninh gorngv taux gorngv nyei nor nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux mv cing-nzengc jauv, mauv ga'naaiv jauv ziex nyungc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic mbuo zoux naaiv deix jauv oc. Mv baac ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc guangc nzengc naaiv deix. Zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux nyei, ih zanc mbuo zuqc guangc nzengc. Tin-Hungh gorngv ninh hnangv nor njaaux taux mbuo dorng jaa jauv naaic weic zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv ninh mv oix bun mbuo zorpc nyei jauv oc. Weic zuqc doix-doix mienh maaih naaiv deix jauv, Tin-Hungh ninh cing-nzengc, ninh mv oix bun mbuo zorpc taux naaiv deix jauv. Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'5 yiemc taux da'10 yiemc mbuo mangc cing nyei gorngv zinh ndaangc mbuo zoux naaiv deix jauv, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv haih zoux naaiv deix jauv. Hnangv nor naaic benx mbiuv nyei, se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh naaic mv haih zoux naaiv deix sic. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo mangc taux naaic. Liuz mv daan hnangv oc, sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix daaih. Mbuo hnangv nor sienx oc. Sienx naaic mv zeiz gorngv sienx gorngv longc nzuih hnangv nyei. Sienx naaic mbuo nyei maengc zuqc ei jienv zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv mv maaih haaix dauh haih baamz jienv zuiz mingh. Liuz gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh, zoux jienv nyungc zuiz, zoux jienv nyungc zuiz, daaih zoux jienv naaic mingh. Liuz gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv naaic mv hiuv duqv. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 18 yiemc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn naaic daic weic mbuo nyei zuiz oc, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Naaic jienv nyei oc, yie hiuv duqv lorqc. Ih zanc naaiv maaih camv nyei ninh mbuo mv haiz taux naaiv. Ninh mbuo horpc zuqc haiz taux oc. Weic zuqc hnangv nor naaiv mv zeiz hoic taux mbuo ih zanc hnangv. Se gorngv mbuo yietv hnangv nor sienx zorpc mv kang nor, hoic yietc seix mbuo nyei mienh. Maaih deix mienh weic zuqc ninh mbuo ginv dongh mv nzunc ginv hnangv oc, ginv sienx zorpc, ginv hnangv nor zoux hnangv, ginv mingh ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ginv mv muangx Tin-Hungh waac. Ginv mv muangx Tin-Hungh, ginv ei Tin-Hungh. Naaiv naaic benx jienv haic nyei ginv bun taux ninh mbuo oc. Weic naaiv dorng jaa sienx zorpc naaiv jienv nyei bun taux mbuo. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei mienh mbuo hnangv nor zoux oc, lorz mienh daaih tim bieqc, caeqv mbuo nyei mienh kuv daaih bun mienh. Nor mbuo laaic duqv sienx Tin-Hungh mbuo mv baac haih hnangv nor zoux, mv haih hnangv nor. Mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei, ninh gorngv jienv mengh gorngv bun mbuo mv zuqc cai taux oc. Naaiv mv zeiz gorngv mienh mv ginv zoux lorqc. Ging-Sou ginv jienv nyei mv baac mbuo zuangx mbuo siou nyei. Zoux jienv nyei bun mbuo mv baac ndaangc naaic mbuo zuqc hiuv duqv taux jaa nyei jaax-zinh. Maaih jaa nyei jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc nyei jaa. Mbuo buatc maaih camv gorngv ninh mbuo oix jaa, mbuo yietv dorng jaa daaih nor mbuo oix Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei jaa. Mv baac mv norm jaa naaiv maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc daaih, Tin-Hungh ganh ceix daaih nyei jaa. Tin-Hungh paaiv waac bun mv norm jaa gorngv zuqc hnangv nor zoux. Sorng meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, meih se daaih haih gorngv, Ziouv aac, tov meih ceix fuqv bun yie weic zuqc yie ei jienv meih nyei waac ceix mv norm jaa. Naaiv daaih fih hnangv yaac hnangv fu'jueiv nor nyei waac. Maaih deix mienh wuov duqv gu'nguaaz daaih se gorngv ninh mbuo gorngv oix Tin-Hungh bun yie haih dorh mv dauh gu'nguaaz gan longx Tin-Hungh nor, mbuo ganh zuqc dorh gu'nguaaz daaih gan longx Tin-Hungh, zoux nyungc zeiv dorh mv dauh gu'nguaaz. Mv zeiz gorngv dorh mingh tengx ninh daaih bun ninh haih duqv njoux nyei jauv. Mv baac dorh daaih laengz ngaengc waac souv jienv zuangx mienh gorngv bun mbuo zoux zorng-zengx yie laengz ngaengc waac dorh mv dauh gu'nguaaz mingh gan Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc zoux nyungc zeiv. Fih hnangv nyei oc, wangc siangx henv nyei jaa naaic mv zeiz za'bouc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux wangc siangx caux henv nyei jaa mv zeiz za'bouc, mv baac weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Weic Tin-Hungh nyei en yaac weic dorng jaa nyei mienh gengh maaih hnyouv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux zoux horpc Tin-Hungh nyei jaa naaic za'gengh oc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo buatc Tin-Hungh liouc njiec hnangv nor. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Sorng mbuo hnamv taux mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mienh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh maah oc. Mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo duqv nyanc ndaangc oc, ninh mbuo lingc leiz hnangv nor mbuo nyei leiz-fingx, jangc dorn nyanc ndaangc zengc deix sieqv dorn se duqv nyanc. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih mbuo mv hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih fih hnangv nyei yiem ninh nyei fangx zeiv, mbuo juangc jienv nyanc, juangc jienv zoux. Naaiv mv kang zungv bouh mbuo faaux ndongc naaiv mi'aqv oc. Mbuo hnamv taux jaa jaax-zinh, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo haiz jiex nyei fai oc, zinh ndaangc loz-hnoi mienh zoqc nyei gorngv, Ov, yie laengz zingh meih. Ninh mbuo nyei auv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo longx nyei sic ninh mbuo laengz zingh, gorngv, Yie laengz zingh meih, yie a'hneiv meih, yie hnamv meih. Mbuo mv haiz taux. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei a'hneiv, ninh mbuo haih zuotc jienv naaic zoux, haih yienc mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei oc, yie gorngv yietc leiz naaic, mbuo lunx nyei mienh oix zuqc hoqc. Gox nyei mienh corc mv zaih yienc. Gorngv taux jaa nyei jauv naaic, benx maaih jaax-zinh nyei jaa naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv, Ov, mbuo lunx yie mbuo gox nzengc, mv siang nzengc. Gox ndongc haaix gox baac maaih qiex mienh haih yienc nyei. Lunx nyei mienh oc, mv gunv mbuo hiuv duqv ndongc haaix, mbuo corc haih hoqc duqv mingh wuov douc. Da'yietv oc, Tin-Hungh dongh zeix baamh mienh wuov dauh Ziouv, ninh yaac liepc jaa daaih. Ninh liepc jaa naaic, ninh oix mbuo jaa hnangv nor, dorng jaa naaic maaih lamh longc, maaih jaax-zinh naaic weic zuqc Tin-Hungh ganh liepc daaih. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc zoux die mienh ken jienv ninh nyei sieqv mingh bun mv dauh dorn zipv. Benx fangx hnangv zinh ndaangc loz-hnoi nor, Tin-Hungh zeix mv dauh sieqv daaih oc. Mv zeiz gorngv, Ov, huingx naaiv faix nyei, maaih longc mv dauh auv ganh mingh lorz, mv zeiz. Mbuo buatc Tin-Hungh dorh jienv mv dauh sieqv dorn mingh bun taux mv dauh jangc dorn. Ninh mbuo zoux nyei fangx hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei, bun mbuo gorngv, Ov, naaic yie a'hneiv nyei bun mbuo, a'hneiv nyei. Mv daan hnangv, mbuo buatc Tin-Hungh hnangv nor a'hneiv jaa, hnangv nor ceix jaa oc. Da'yietv jiex nyungc dongh Yesu Giduc oc, dongh benx dauh baamh mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic, zoux yiem cing-jaa yinh. Maaih eix leiz gorngv ninh a'hneiv jaa, maaih eix leiz gorngv ninh orn jaa jauv. Yesu gorngv taux jaa nyei jienv naaic gengh jienv haic, ninh gorngv taux oc. Weic zuqc ninh gorngv taux ninh zeix m'jangc daaih, m'jangc dorn dorng jaa leih ninh diex maac caux ninh auv gapv daaih benx yietc dauh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu mv daaih gorngv zoux mbuoqc horngh nyei, yiem da'yietv, yiem jaa oc. Naaiv mbiuv taux bun mbuo gorngv jienv nyei, ninh haih zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei yiem ziex norm dorngx oc, mv baac yiem cing-jaa yinh zoux jaa naaic jienv nyei, caux jienv mienh a'hneiv naaic. Mbuo mangc taux jaa nyei jaax-zinh oc, jaa naaic maaih jaax-zinh weic zuqc Tin-Hungh buang waac jaa. Mv zeiz gorngv mienh oc, mbuo buatc nyei zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc waac, ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor mbuo muangx duqv oc. Maaih deix naaic, se gorngv mbuo haiz taux mienh gorngv taux ziex nyungc nyei, maaih deix naaic gorngv dongh mienh oix muangx nyei hnangv, mv haih zien nyei naaic mbuo hiuv duqv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo haiz taux mienh gorngv daaih naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. M'dauh mienh naaic weic zuqc ninh mv maaih hatc maaz gorngv taux deix jauv bun m'dauh mienh, m'deix mienh oc. Weic zuqc ninh gorngv nyei waac naaic kuh muangx nyei bun mienh nyei lorqc, mv baac ninh mv maaih hatc maaz haih benx buang, maaih haih qaqv haih zoux haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh dongh zeix mbuo daaih dauh ninh buang nyei waac naaic ninh maaih qaqv, ninh maaih hatc maaz haih tengx ei jienv ninh gorngv nyei zoux. Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo zuqc maaih fu'jueiv camv, hiaangx buangv naaiv lungh ndiev oc, mbuox naaiv deix i hmuangv. Tin-Hungh nor buang taux ninh mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv naamh nyouz naaic Tin-Hungh bun daaih. Tin-Hungh ninh gorngv nyei waac eix leiz naaic bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv ninh liepc jaa, ninh yaac buang fai gorngv ceix fuqv bun jaa, dongh ei jienv ninh nyei waac zoux nyei jaa. Tin-Hungh heuc dorng jaa mienh oc, oix zuqc laanh hnamv laanh, oix zuqc laanh ceix laanh, laanh zoux longx bun laanh, laanh tengx laanh, laanh fu-sux laanh, laanh a'hneiv laanh, laanh goux laanh. Yiem dorng jaa nor, haaix dauh mau diuh dauh tengx bouh. Ging-Sou ninh gorngv yietc diuh hlaang hnangv haih dangx nyei, zorqv i diuh buo diuh daaih ndoh jienv oc, nor buatc gauh henv. I hmuangv naaic hnangv nor, yietc dauh naaic juangv, i dauh tengx jienv jorm. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc, weic zuqc naaiv maaih jaa naaic hnangv nor tengx duqv mbuo. Jienv nyei bun mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo ei jienv ninh nyei waac ceix benx wangc siangx nyei jaa. Mbuo naaiv ceix wangc siangx nyei jaa oc, da'yietv oc, Tin-Hungh oix zuqc zoux da'yietv gunv mbuo nyei jaa. Oix zuqc gunv zoux auv mienh, oix zuqc gunv zoux nqox mienh. Liuz mv deix i hmuangv se haih benx haih horpc. Mv daaih nor mbuo zuqc liepc ngaengc waac laanh bun laanh. Hiuv duqv gox m'baan mbuo dorng jaa daaih mbuo mv maaih nyungc liepc ngaengc waac, mv baac mbuo dorng jaa naaic maaih eix leiz gorngv mbuo laengz longc dauh mienh. Mbuo zuqc maaih nyungc laengz ngaengc waac, liepc ngaengc waac caux mbuo nyei jaa oc. Mbuo mv daan hnangv oc, mbuo yaac juangc jienv maaih jiu tong nyei jaa. Jaa naaiv mv zeiz gorngv meih zoux haaix nyungc sueih binc meih, yie zoux haaix nyungc sueih binc yie oc. I dauh benx yietc dauh, Ging-Sou gorngv nyei waac hnangv nor, mbuo i dauh benx yietc dauh naaic maaih eix leiz gorngv, maaih eix leiz gorngv haaix nyungc baac, you know, mbuo zuqc hiuv duqv mv dauh zoux wuov dauh zuqc hiuv maaih nyungc jiu tong. Mbuo mangc taux jaa naaic mv maaih haaix nyungc mbaaix fai mv maaih haaix nyungc ndutv siepv jiex dongh mv maaih jiu tong nyei jaa oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, meih zoux meih nyei, yie zoux nyei, zoux doqc nor lauh jienv mingh, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei, gorqv-mienh nyei gorqv-mienh nyei mi'aqv. Jiex nyei bun mbuo oc, mbuo zuqc maaih hnyouv hoqc, maaih hnyouv bun mienh njaaux mbuo taux jaa nyei jauv. Maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv bun mienh njaaux taux. Mbuo buatc nyei oix dorng jaa mienh naaic ninh mbuo maaih, yiem naaiv Janx jiu-baang nor, haaix dauh oix dorng jaa naaic zuqc mingh hoqc taux dorng jaa nyei jauv. Maaih ziex dauh yie hiuv duqv ninh mbuo aav lamh dorng jaa, ninh mbuo hoqc taux gorngv ndaangc dorng jaa zuqc hiuv duqv haaix nyungc, zinh nyaanh hnangv nor goux, i hmuangv hnangv nor jiu tong, gorngv waac jauv zuqc hnangv nor. Maaih deix ninh mbuo lorz ziex nyungc. Yie hiuv duqv doix mienh nor, ninh mbuo gorngv ndaangc ninh mbuo dorng jaa ninh mbuo hoqc haaix nyungc, maaiz biauv ga'naaiv daaih ndui-ndui nyei oc, liuz ninh mbuo hoqc gapv. Sortv i hmuangv haih juangc jienv gapv duqv dieh, gapv duqv coux, gapv duqv wuov TV don nyei ga'naaiv, juangc jienv gapv mv deix mv baac mv maaih sic nor, daaih haih maaih jiu tong aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo mangc gaax maah oc, dangh gapv dangh mv horpc fai zuqc caeqv fai nor, qiex jiez doic fai longx nyei fai. Naaiv benx njaaux jauv hoqc nyei jauv nyei. Ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo hnangv nor hoqc zoux. Zorqv mangc gaax hnangv nor haih hnangv nor jiu tong nyei fai. Yietc mou yietc setv nyei oc, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux i hmuangv naaic. Mbuo haih lorz duqv oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo haih lorz haih hoqc daaih haih jaa ziex nyungc daaih tengx mbuo nyei doic. Maaih wuic maaih ziex nyungc daaih hoqc tengx jienv nyei oc. Mv baac gauh jienv jiex wuov buonv naaic mbuo hoqc naaic Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo, heuc mbuo hnangv nor ziangh zoux nqox mienh, hnangv nor ziangh zoux auv nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Jaa naaic maaih jaax-zinh oc. Jaa naaic maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo njiec buonv yiem mbuo nyei jaa. Naaiv naaic yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Jaa naaic hnangv nor maaih jaax-zinh weic zuqc mbuo njiec buonv. Mbuo nyei oix mbuo nyei jaa hnangv nor naaic mbuo hnangv nor njiec buonv yiem mbuo nyei jaa oc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv hnangv zoux ndeic nor. Zoux ndeic naaic mv baac maaih deix mienh hiuv duqv yie gorngv zoux ndeic weic zuqc mbuo haaix dauh maaih ndeic oc. Yiem mbuo biauv maaih ndeic naaic mbuo zuqc wetv, mbuo zuqc mingh nyorqv, mbuo zuqc mingh baeng, mbuo zuqc zuangx, mbuo zuqc an buonx, maaih ziex nyungc zuqc zoux. Zoux ndeic mienh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac maaih deix mienh zoux ndeic naaic mbuo laaic duqv gorngv lai janx-biaux lai cuotv daaih, mienh biaux liuz cuotv daaih nor sai cuotv daaih duqv mi'aqv oc. Heuc janx biaux nyei lai cuotv daaih bun mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, mv zuqc baeng, mv zuqc wetv, ninh ganh cuotv daaih duqv nyanc duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Maaih deix mienh laaic duqv jaa naaic hnangv nor. Ninh mbuo mv baeng miev, mv zoux haaix nyungc, mv zaah haaix nyungc, mv zoux haaix nyungc oc, mv wetv haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc, mv njiec nyungc buonv liuz jaa daaih nongx aqv. Mv haih hnangv nor. Jaa naaic mv haih zuqc bouc hnangv nor. Mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei, mbuo mv dungx nduov mbuo ganh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo Gaa^laa^tie Sou gorngv mbuo zuangx nyei, mbuo siou hnangv ndeic nor. Nor mbuo nyei jaa naaic mbuo buatc nyei, mbuo zuqc baeng im nyei jauv cuotv mbuo nyei jaa oc. Zorqv mbuo maaih haaix nyungc mv horpc naaic, Ging-Sou ninh gorngv mv dungx bun lungh hmuangx mi'aqv, mv dungx bun mba'hnoi ndortv liuz bun mbuo mv zorc. Se gorngv yie hnangv nor nor, maaih nyungc sic jiex nyungc sic im jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh nor, mbuo buatc nyei oc, mbuo mv longc ziangh hoc zorc mv deix, mv longc ziangh hoc baeng mv deix nor, miev siex daaih. Yie maaih dauh janx-doic yiem nitv jienv yie oc, ninh mv longc ziangh hoc baeng ninh miev yiem ninh biauv. Haaix zanc miev cuotv daaih oc, ninh kungx oix fuqv hnangv. Yie gorngv mbuox ninh, meih fuqv daaih nor, dingc hnoi miev daic njiec mingh nyim ndortv ga'ndiev mingh aengx cuotv gauh camv. Ninh laaic duqv yie gorngv, yie gorngv mbuox ninh zuqc baeng, zuqc baeng, ninh mv muangx, fuqv fuqv, ih zanc buangv nzengc ninh nqa'haav nqaang mingh, dongh nyungc ga'naaiv miev nor, weic zuqc nyim ndortv njiec daaih camv gormx fungc aqv. Mbuo nyei maengc mv baac daaih hnangv nor. Zorqv meih mv baeng im nyei jauv cuotv meih maengc nor, lauh deix nor buangv nzengc. Liuz meih guon jienv nor, wuov nzunc hnoi zuqc guon jienv aqv. Mbuo hnangv naaiv ceix jaa, ceix jaa ei jienv Ziouv nyei waac. Yie sienx gorngv nduqc nyungc naaic hnangv nor. Maaih mienh mingh ziex nyungc dorngx hoqc taux jaa jauv, mv baac yie ganh nor yie sienx gorngv, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, dorng jaa naaic, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux, mbuo benx jaa dongh aengv taux Tin-Hungh nyei waac, aengv taux Tin-Hungh gorngv dongh maaih jaax-zinh nyei jaa, benx wangc siangx jaa, dongh Tin-Hungh buang nyei jaa. Yie mv sienx gorngv dingc nyungc, se gorngv mienh mv oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nor, mv gunv mingh lorz counselor, lorz haaix nyungc daaih tengx orn naaic baac, mv haih haiz gorngv haih ceix dongh horpc nyei jaa. Mbuo buatc oc, lorz mienh guai daaih njaaux fai ni, lorz mienh paaiv daaih fai ni oc, mv maaih dauh haih ei. Zorqv ninh mbuo ganh nyei auv gorngv ninh mbuo zungv ei, ninh mbuo ganh nqox ninh mbuo zungv ei oc, maaih ganh dauh mienh gorngv ninh mbuo fu ei, cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac dongh ninh mbuo sienx dauh Ziouv oc. Zorqv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh waac, ninh mbuo daaih mv haih mbuoqc haaix nyungc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc deix oc, se hnangv nor naaic yie hnangv nor zoux, se gorngv yie oix ceix nyei jaa hnangv nor zoux. Maaih ziex dauh ninh mbuo zaah taux ziex nyungc nyei oc, yie oix bun deix nyungc zeiv mbuo hnangv nor gorngv taux mbuo haih ceix mbuo nyei jaa. Ndaangc oc, mbuo mangc taux naaiv mbuo gorngv mv deix naaiv mv zeiz gorngv, o, ei jienv naaiv oc, ei jienv naaiv tengx deix mbuo nyei eix leiz hnangv nor hnangv lorqc. Da'yietv oc, Yiem mbuo nyei maengc naaiv oc, mv dungx dorh oc, mbuo dorh yietc nyungc naaiv, mv dungx yiem mbuo nyei maengc naaiv, mv dungx dorh taux gorngv guangc nyei jauv daaih taux haeqv doic. Yie gorngv naaic yietc nyungc oc, zoux meih hnangv nor zoux nor, mv nongc meih loh. Meih hnangv nor zoux nor, yie daaih liuz hnangv nor. Zorqv i hmuangv naaic maaih nyungc oc, dorh daaih gorngv nyei jauv haeqv doic nor, mv maaih haih benx wangc siangx nyei jaa. Weic zuqc yiem naaic benx gamh nziex jaa hnangv. Mbuo yietc liuz mv horpc zuqc dorh guangc nyei jauv daaih gorngv taux haeqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mv deix naaiv suggestion haic bun mbuo mangc taux. Mv daan naaiv, mv dungx dorh mienh nyei auv nqox daaih beiv taux mbuo nyei da'nyeic nyungc. Mv dungx dorh mienh nyei daaih beiv taux mbuo nyei oc. Mbuo zuqc buangv hnyouv dongh mbuo ginv nyei, mbuo zuqc a'hneiv dongh mbuo maaih nyei. Se gorngv mbuo jaa mangc go jaa mangc nor, jaa hoic mbuo ganh nyei maengc. Mbuo zuqc hoqc duqv a'hneiv buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih dongh Tin-Hungh bun nyei. Mbuo mv dungx beiv oc, weic zuqc mbuo buatc taux mienh nyei auv mienh nyei nqox ziangh hoc naaic, buatc dongh longx nyei ziangh hoc. O, m'dauh mienh nyei auv naaic yietc liuz buatc mbuoqc gau ninh nqox. Se meih buatc yiem dorng zuangx ziangh hoc deix baav hnangv nor fai oc? Mv baac meih buatc dongh longx nyei ziangh hoc meih mv buatc taux diuh nyungc. M'dauh mienh nyei nqox naaic buatc haaix zanc zoux duqv sic longx gau, meih buatc nyei ziangh hoc hnangv nor. Da'faam nyungc oc, mbuo zuqc laanh guangc laanh zoux dorngc nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo mv guangc hnangv nor nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo jaa gox jaa hnyouv im. Weic naaiv mbuo haiz maaih ziex dauh nor, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx nor jangx taux, zinh ndaangc yie wuov Janx-Lauv deic-bung meih hnangv nor zoux. Se gorngv meih hnangv nor jangx jienv weic zuqc meih mv haih guangc mienh zoux nyei jauv oc. Zeiz nyei, deix baav ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo mv haih zoux dorngc, zoux zuiz nyungc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ih zanc ninh mbuo mv hnangv nor zoux jienv mingh, mbuo horpc zuqc guangc ninh mbuo zoux nyei. Naaiv mv daan gorngv guangc ninh mbuo zoux zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc. Mv baac mbuo baeng im nyei jauv cuotv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv sapv jienv ninh mbuo ga'naaiv, mbuo mv lapv jienv ninh mbuo zoux nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Da'feix nyungc oc, mv dungx daanh ganh nyei auv caux nqox. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo dorng jaa mienh oc. Daanh ganh nyei auv caux nqox naaic, mbuo yiem ndau dorng zuangx nyei ziangh hoc fai ni, mv maaih nqox yiem nyei ziangh hoc fai ni, mv maaih auv yiem nyei ziangh hoc fai ni oc. Naaiv benx yietc nyungc oc. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor gorngv nor, mienh naaiv mangc daaih ninh mbuo auv, mangc daaih ninh mbuo nqox. Mv baac haih hiuv duqv nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo mangc daaih dongh gorngv dauh mienh. Deix baav ninh mbuo nqox hnangv nor nyei lorqc. Mv baac mienh mv naaic taux maaih hnangv nor gorngv taux nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux yaac mv zeiz gorngv zeiz mv zeiz goiv ceng meih ganh auv, ceng meih nqox, yaac mv zeiz hnangv nor, yie mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic se meih nyei auv meih nqox hnangv nor baac oc, meih caux ninh i dauh haih jiu tong, i dauh daaih zorc. Se gorngv meih dorng zuangx daanh ninh naaic mv tengx duqv, naaic mv sienx mbuo mangc taux naaiv oc. Ninh mbuo haiz taux nor gauh mv buangv hnyouv. Da'hmz nyungc oc, oix zuqc maaih jiu tong, oix zuqc maaih gorngv waac, oix zuqc maaih muangx nyei jauv. Auv oix zuqc muangx nqox, nqox oix zuqc muangx auv nyei. Naaiv naaic mv zeiz Ging-Sou gorngv laanh mbuoqc laanh oc. Mv zeiz gorngv meih, yie gorngv meih mv muangx aqv. Se gorngv meih muangx yie, yie zoux naaiv mv zeiz oc. Mv baac meih haih laanh muangx laanh, laanh haih mbuoqc laanh, laanh haih fu-sux laanh, laanh haih hnamv laanh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo haih hnangv nor jiu tong nor, longx nyei bun mbuo maaih ziex nyungc naaic. Mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc oc. Mouz laanh mienh dingc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, cuotv liuz mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox oc, mbuo mv maaih haaix dauh lengc nyei ganh nyungc. Dongh zorqv mbuo zoux m'jangc nyei mienh, m'sieqv mv haih zoux mbuo nyei haih nziaauc doic, jienv jiex nyei doic. Mbuo zoux m'sieqv nyei mienh oc, mbuo mv haih longc dongh m'jangc zoux mbuo nyei longx jiex nyei doic. Zorqv mbuo zoux m'sieqv mienh, mbuo zuqc maaih m'sieqv nyei doic. Mbuo zoux m'jangc, mbuo zuqc maaih m'jangc nyei doic hnangv nor. Weic zuqc mbuo haih hnangv nor ceix doic oc, weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo nyei m'jangc dorn gauh hiuv duqv. Yie buangh zuqc nyei sic naaic m'sieqv dorn mv gauh hiuv duqv, yie ndongc nyei doic m'jangc dorn hiuv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc longc doic dongh caux mbuo fih hnangv nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo. Liuz da'cietv nyungc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Dorng jaa nyei mienh naaic zorngv mv maaih bungx hnyouv nor hnangv nor. Yie loc gorngv taux phone wuov, maaih deix mienh ninh mbuo nqox taux biauv nor zorqv daaih ninh mbuo phone daaih mangc gaax. Yie mangc gaax ih hnoi meih text haaix dauh, ih hnoi yie mangc gaax meih call haaix dauh, caux haaix dauh gorngv waac, mv deix phone yie zieqv mv duqv niaa, naaic haaix dauh nyei phone, zorqv zoi guangc mborqv waaic nzengc oc. Liuz aav dangh maaih taux naaic janx korv dorngc mingh, za'naaic ndortv yietc norm phone oc. Yie gorngv nyei leiz naaiv maaih bungx hnyouv nor, mv gunv ninh mbuo gorngv zuqc haaix dauh baac, meih mv cai taux nyei. Se gorngv nyei phone naaiv nyei auv mangc nor oc, yie gorngv, Ov, meih mangc duqv nyei lorqc. Mv baac ninh gorngv, Naaic haaix dauh phone aah? Hnangv nor jiez gorn cai nor haiz mv benx yiem yaac naaic ninh cai taux yie se dongh haaix dauh mienh fai, cai taux nyei fiem-fingx nyei juoqc setv hnangv nor, eix leiz naaic hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, yie gorngv taux da'betv nyungc oc, hnoi-hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo ginv zoux nyungc longx nyei bun mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc. Yie ganh naaic ndortv naaiv lorqc, maaih ziex nyungc yie nyei auv yie hnoi-hnoi buatc oc, 13 hnyangx, dieh norm อาทิตย์ oc, dorng jaa duqv 13 hnyangx. Liuz hnoi-hnoi buatc buatc zuqc cuotv oc, liuz da'yietv hnyangx nor gaam douc biangh, da'yietv hnyangx jangx duqv biangh, da'yietv hnyangx bun i norm biangh, da'nyeic hnyangx bun i norm biangh, da'faam hnyangx bun taux camv deix nor mbuo la'kuqv mi'aqv. Ov, naaic daaih haaix zanc bun daaih dongh wuov dauh mienh, cuotv seix hnoi jangx duqv nyei, taux biangh hnamv nyei hnoi jangx duqv nyei. M'dauh mienh daaih yietc liuz yiem nyei, ih hnoi mv zoux mv baac dieh hnoi zaih nyei lorqc, mv zaih lorqc. Zoux gau yie benx duqv wuov, you know, janx waac haiz complacent oc. Liuz zoux gau za'naaic mv benx duqv naaic ninh jienv bun yie, nyei auv jienv bun yie. Liuz nor mbuo hnamv taux mbuo dingc hnyouv gorngv hnoi-hnoi mbuo zuqc zoux nyungc longx nyei bun mbuo nyei nqox mbuo nyei auv oc. Sortv ih hnoi yie zoux nyungc naaic yie hnamv taux haaix nyungc yie oix zuqc zoux longx nyei bun nyei nqox ih hnoi. Maaih nyungc dongh ninh buatc taux naaiv ninh zieqv duqv gorngv gengh naaiv longx haic. Hnoi-hnoi mbuo yaac zuqc lorz nyungc longx nyei hnamv taux mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc. Naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo kungx hnamv mv benx nyei jauv oc. Yietc baeqv nyungc ninh mbuo auv zoux daaih longx nyei, mv baac yietc nyungc zoux mv benx nor ninh mbuo hnamv taux mv benx nyungc sic. Yietc baeqv nyungc ninh mbuo nqox zoux longx nyei sic oc, mv baac mv hnamv taux naaic zoux nyungc mv dorngc nor hnangv nor. Yie jangx zuqc maaih dauh mienh ninh gorngv taux wuov, ninh gorngv, ninh mingh taux wuov, buatc mienh zoux ziex nyungc oc, ninh mingh taux ninh doic biauv mingh oc, buatc ninh doic biauv nzengc haic. Liuz ninh auv yiem biauv zoux gong kouv gorngv, mv baac ninh mv buatc taux. Liuz ninh gorngv, buatc daaih ninh gorngv, ninh hnamv jienv laaic duqv hnangv nor gorngv nor, ninh auv haih fioux biauv nzengc. Ninh gorngv, Aa, yie mingh mv buatc mienh biauv wuov. Buatc mv buatc mienh biauv gengh buatc ninh auv fioux duqv biauv nzengc gorx. Ninh auv yiem biauv zoux haaix nyungc kouv gorngv, mv baac ninh mv hiuv oc. Liuz diuh hnoi ninh nzuonx daaih, da'nyeic hnoi ninh zoux gong nzuonx taux biauv, ninh auv zorqv ga'naaiv ndaang daaih fuqv fuqv jienv gaengh ndaangc. Liuz bieqc, Ndaang nyei fai? Hnangv wuov deix mienh biauv fai oc? Yie gorngv nyei leiz naaic oc, se gorngv meih mv hiuv duqv naaic, loz-hnoi zanc yie ganh mv baac hnangv nor oc. Nzunc baav naaic yie ziangh hnoi mingh yiem biauv nzuonx daaih nor, meih zoux haaix nyungc? Duqv hnangv naaiv gorngv naaic, ninh mv zoux, haaix jangx ninh mv zoux nyungc nyungc. Mbuo mv naaic gaax meih nyei hnoi ih hnoi hnangv nor longx nyei fai? Yie fih hnangv nyei oc. Se gorngv meih fu'jueiv buatc meih, o, meih hnoi ih hnoi hnangv nor nor haiz longx gorqv mingh hnangv nor naaic. Mv baac gorngv meih zoux haaix nyungc aqv ih hnoi? Jiex mv zoux haaix nyungc oc. Yie gorngv nyei leiz naaiv lorz nyungc longx nyei gorngv taux meih auv meih nqox oc. Liuz nqa'haav laai nyungc oc, mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, dongh mbuo bun nyei oc. Bun mbuo nyei auv bun nyei nqox, Tin-Hungh hiuv duqv naaic longx nyei cingx daaih bun mbuo. Liuz gorngv taux naaiv oc, nqa'haav laai nyungc, mbuo hnangv nor taaih jaa fai mbuo hnangv nor longc mbuo nyei jaa taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh oc, ninh taaih dorng jaa, ninh gorngv dauh dauh oix zuqc taaih dorng jaa nyei leiz, kungx longc ganh nyei auv juangc coux bueix. Oix zuqc, ninh gorngv Tin-Hungh oix dingc yietc zungv nziaauc sieqv nziaauc dorn, hienx auv hienx nqox nyei zuiz. Hipv^lu Sou 13 zaang da'4 yiemc ninh gorngv, weic ninh ganh liepc, Tin-Hungh ninh ganh liepc jaa daaih, ninh gorngv heuc mbuo zuqc taaih jaa nyei jauv. Tin-Hungh, ninh gorngv taux gorngv taaih Tin-Hungh nyei jaa naaic, jiez gorn yiem taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv yie dorng jaa daaih gan longx Tin-Hungh nyei. Mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh daaih, lorz gan longx Tin-Hungh daaih, liuz mbuo se haih taaih Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei jaa. Naaic weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh ninh liepc mbuo nyei jaa daaih. Dorng jaa naaiv jienv nyei mbuo zuqc taaih oc. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem mbuo nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo duqv seix deix mueiz. Duqv seix deix mueiz oc, maaih deix mienh naaic ninh mbuo mangc duqv nzuonx ninh mbuo biauv, zoux baac gong nor hlo hlang zaang nzuonx aqv. Maaih deix mienh ninh mbuo zoux baac gong ninh mbuo mingh lenz naaiv mingh ndau ndau sau sau gau nzuonx taux biauv bueix njormh aqv duqv mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv oix seix deix mueiz oc. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix dauh hnangv nor lorqc, mv baac yie hiuv duqv maaih deix mienh hnangv nor. Yie gorngv mienh naaic se liemh janx funx jienv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mangc mv duqv nzuonx. Mienh naaic gorngv baamh mienh naaic liemh janx funx jienv. Ninh gorngv ninh mbuo nzuonx mingh, maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh auv naaic zoux gong oc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv ninh auv naaic zoux gong 5 norm cuotv aqv, mv baac hietc nduoh norm sai taux biauv, mingh ndau sau mingh ndau sau nyei. Yie oix gorngv mbuox ninh gorngv, hnangv naaic ninh nzuonx daaih naaic meih hnangv naaiv zipv ninh naaic, meih hnangv naaiv a'hneiv ninh naaic, ninh mangc mv duqv meih nzuonx fai? Mangc mv duqv gorngv nzuonx oix buangh meih fai? Gorngv, o, youz gorngv mv oix nzuonx, mv oix seix deix mueiz. Yie oix hnangv naaiv gorngv mbuox ninh, mv baac lorqc yie mv hnangv naaiv gorngv zaqc mbuox ninh. Yie gorngv, meih mv hiuv duqv meih naaic gaax maah! Zoux haaix nyungc meih mingh haaix ndau naaic longx deix duqv mi'aqv. Ninh gorngv call phone ninh mv zorqv. Ninh gorngv jienv ziex nyungc nyei lorqc, mv baac yie mv gorngv muonc camv mbuox mbuo. Call phone naaic nqemh mv zorqv, ninh auv mingh haaix ndau mv hiuv. Yie gorngv hnangv nor meih, ninh nzuonx biauv naaic meih hnangv naaiv a'hneiv. Yietv buatc meih nor ninh a'hneiv, meih a'hneiv gauh njiec njiec fai buatc meih nor meih nqaeqv nqaeqv nyei, ninh zungv mangc zungv yiem ga'lauh deix zungv ga'yaauc hnangv. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor bun taux ninh. Mv baac yie mv hnangv nor gorngv zaqc mbuox ninh, yie gorngv ndo deix gauh ndo deix bun ninh muangx oc. Gorngv taux jaa nyei jauv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh da'yietv oc, mbuo zuqc goux mbuo ganh buonv-sin cing-nzengc nyei, mietc nzengc waaic nyei jauv. Liuz mbuo mv duqv sienx zorpc hnangv zinh ndaangc mienv nor oc. Naaiv jienv nyei, yie gorngv taux mbuo, mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc, mv maaih haaix nyungc longx jiex buatc mbuo fu'jueiv duqv dorng jaa. Naaic mv maaih haaix nyungc longx jiex buatc mbuo nyei fu'jueiv duqv fun oc. Yie maaih dauh mienh ninh gorngv ninh naaic, ninh yie ganh fu'jueiv zungv mv geh jiex diqc daanx oc. Gorngv mbuox yie, yie gorngv naaic mv zeiz ceng nyei jauv. Yie gorngv mbuox ninh, meih mv nyiex jiex meih fu'jueiv naaic nor, meih gorngv naaic mv yaauc oc, mbuo mienh naaic. Ninh gorngv ninh fu'jueiv naaic mv duqv geh jiex ninh oc. Ih zanc ninh maaih fu'jueiv fun daaih, nyorng jienv ndau hopv ninh dorn, ninh fu'jueiv fun daaih geh jienv diqc daanx zoux ngongh bun ninh dorn ninh fun geh oc. Yie gorngv zoux jienv ndau zoux daaih guaih nyorng jienv ndau mingh mv baac zoux. Ninh gorngv, ninh auv gorngv naaic ninh ganh nyei nqox zinh ndaangc zungv hnangv nor dorh fu'jueiv. Mv baac yie gorngv nyei leiz bun mbuo mangc taux mv maaih haaix nyungc bun mbuo a'hneiv jiex buatc mbuo nyei fu'jueiv gan longx Tin-Hungh, liuz dorng jienv jaa oc, liuz buatc mbuo nyei fu'jueiv fun hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac jiez gorn mbuo zuqc ginv longc duqv horpc. Yaac fih hnangv nyei oc, zorngv mbuo mangc mv bung nor, ginv duqv horpc hnangv nor, mv sienx zorpc hnangv nor, ginv horpc daaih sienx zorpc nor, mv maaih haaix nyungc bun mbuo mun jiex yiem mbuo nyei hnyouv. Mv maaih haaix nyungc bun mbuo mun jiex yiem mbuo hnyouv, buatc mbuo nyei fu'jueiv leih Tin-Hungh, go jienv mingh, go jienv mingh. Mbuo nzuonx seix naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Yie mbuo mienh naaiv nangc buatc mv baac janx naaic, yie buangh ziex dauh ninh mbuo qiex dangx ziouc oc. Liuz ninh mbuo naaic mv maaih haaix nyungc cau fiem taux jiex ninh nzengc ninh mbuo fu'jueiv oc. Ninh mbuo fu'jueiv nyei, oix ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih ziex dauh ninh mbuo gorngv mbuox pastor oc, yie mbuo zueiz jienv wuov muangx ninh mbuo, ninh aav lamh nzuonx seix ninh gorngv, yie nzuonx seix, yie maaih mv dauh fu'jueiv sienx Tin-Hungh, maaih mv dauh fu'jueiv sienx Tin-Hungh, maaih mv dauh muoz-doic sienx Tin-Hungh. Yie nzuonx seix mbuo ndongc haaix gorngv taux haaix nor sienx Tin-Hungh oc. Yiem ndau naaic mbuo mangc taux, nzunc nzunc yiem ndau naaic mbuo haiz taux oc, mbuo daaih mangc taux nor, ninh mbuo gorngv nzuonx seix jauv maaih ninh mbuo gorngv taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo mv haih zorqv mienv nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei jauv, tim bieqc daaih caeqv mienh kuv mingh, mv hnangv nor. Mbuo zuqc sienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ih zanc sienx liuz Tin-Hungh oc, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac longc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mv zeiz gorngv hoic taux mbuo jiex daaih jauv mbuo mv haih yienc lorqc, mv zeiz gorngv taux hoic, mv baac gorngv longx nyei bun mbuo weic zuqc tengx bun mbuo mv haih hoic mbuo nyei hnyouv, mv bun mbuo nyei hnyouv haih nzauh hnyouv mun. Mv maaih haaix dauh mun jiex mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, liuz mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh liuz, yiem njang mingh tin-dorngh nyei jauv oc. Liuz ih zanc mbuo aengx bun mingh taux mingh mienv nyei jauv, mingh deic nyuoqc jauv, zorqv mbuo hnamv duqv longx naaic, naaic gengh mun bun mbuo domh mienh nyei. Mbuo ganh hnamv taux naaic hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux yietc nyungc hnangv nor. Mbuo korv-lienh nyei yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, wangc siangx nyei jaa naaic mv zeiz ca'bouc. Mbuo zuqc longc deix ziangh hoc ceix, longc deix ziangh hoc zorc. Mbuo oix seix taux tin-dorngh oc, zorc mbuo nyei jaa liuz mbuo duqv seix deix. Hnangv yie gorngv nor, zorqv mbuo oix seix taux deic nyuoqc, mbuo mangc taux mbuo nyei jaa oc, mbuo yaac duqv seix deix mueiz naaic. Mbuo hoqc taux naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo hnangv yie gorngv nor, naaiv mv maaih hnyouv hnamv taux gorngv mbuo zoux nyei liuz gorngv taux mbuo oc. Tin-Hungh naaic ninh hnamv gorx mbuo, ninh mv zeiz gorngv hemx maah, ninh gorngv njaaux taux mbuo heuc mbuo donv jienv bun mbuo simv nqoi naaiv deix jauv, bun mbuo mv mingh zoux dorngc, mv mingh pien, liuz bun mbuo mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc nzauh nyei. Naaic hnangv nor, yie gorngv taux naaiv maaih dauh gux ninh gorngv mbuox yie oc, yie naaiv, ninh longc duqv dorng jaa duqv 60 hnyangx. Ninh dorng jaa duqv 60 hnyangx, zanc ninh duqv 80 lengh aqv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh nqox zinh ndaangc ninh hiuv duqv ninh nqox oc. Ninh hiuv duqv ninh nqox, ninh nqox ninh sienx Tin-Hungh nyei. Liuz ninh nqox caux jienv ninh mingh church oc, buo hlaax nyeic ninh hiuv duqv da'hnangv ninh dorng jaa mi'aqv. Yietv dorng jaa liuz mingh honeymoon nzuonx daaih oc, yiem hnoi ninh nqox yietc liuz mingh church 60 hnyangx. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv mbuox ninh zuqc longc jienv, ninh nqox mv biaux ninh maaih zuqc longc jienv. Ninh gorngv se gorngv haaix dauh mv hiuv duqv naaic kouv nyei jauv, heuc tov mingh caux ninh gorngv waac. Tov mingh caux ninh gorngv waac, bun ninh gorngv liuz ninh gorngv porv mengh mbuox mbuo gorngv ndongc haaix kouv. Ninh gorngv ninh nqox naaic zinh ndaangc mingh nyei, ih zanc hnangv nor. Ninh gorngv heuc mbuo mbuox taux ninh oc, heuc yie mbuox taux mienh gorngv taux naaic. Mv gunv gorngv mbuo nyei jaa wangc siangx fai mv wangc siangx oc, mbuo duqv dorng jienv jaa deix mbuo haih zorc bun ninh haih wangc siangx deix, haih ceix mbuo nyei jaa haih longc deix ziangh hoc oc. Ceix mbuo nyei jaa lorz qangx zorc, lorz qangx daaih zorc, mv daan gorngv zorc hnangv baac lorz qangx daaih doqc Tin-Hungh waac. Yiem naaiv yietc nyungc jienv nyei oc, mv daan gorngv haaix dauh hnangv baac yie ganh yaac fih hnangv nyei. Zorqv mbuo mv mangc hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zanc-zanc ging jienv hnyouv naaic, ziangh hoc jiex jienv mingh oc. Liuz mbuo dauh mienh naaic mbuo take for granted. Naaic mv hiuv duqv mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv mv baac ba'laqc buatc camv daaih liuz zanc-zanc mv maaih jaax-zinh mi'aqv. Haaix nyungc baac oc, nyanc camv daaih mv kuv mi'aqv nor, mbuo gorngv aqv, ga'naaiv camv daaih mv kuv mi'aqv nor. Yie gorngv taux naaiv mbuo mingh taux oc, mingh taux ตลาด nor, ninh mbuo bun dien jorqv wuov soup maaih norm ga'sie hopv njang nzengc oc. Haiz kuv gorngv fungc haiz sui sui, sweet and sour soup nyei. Mv baac mingh taux duqv yietc caeng an jienv ndamv nyei hopv haaix ndamv duqv nor, ndamv dien nyanc mv nzengc, guangc jienv ngorc nyanc weic zuqc naaic camv gorngv daic hnangv. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv baac hnangv nor, hnoi-hnoi buatc maaih deix naaic buatc 50 hnyangx oc. Buatc gorngv naaic, dauh gux dauh ong naaic haaix zanc yiem wuov nyei lorqc. Daaih bieqc bieqc nzuonx nzuonx daaih mv guen mv goux mingh, meih nyei zungv gorngv haaix loz cuotv zungv gorngv mbuox oc. Mv baac maaih hnoi meih mv buatc nor maiv hnangv zoux. Mv baac maaih zuqc ziangh gorngv hnangv ih hnoi benx meih nqa'haav laai nor maiv hnangv ziangh. Yie oix hoqc taux hnangv nor. Se gorngv ih hnoi nyei nqa'haav laai hnangv nor, hnangv nor maaih ziex nyungc oc, dongh mv horpc nyei jauv naaic yie guangc nqoi. Maaih haaix nyungc mv horpc nyei jauv, qiex jiez jauv naaic mv horpc zuqc qiex jiez jauv mv longc taux. Naaic jienv nyei bun mbuo naaiv hnangv nor yie gorngv taux naaiv, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv zeiz mbuo ganh, yie ganh fih hnangv nyei. Maaih ziex nyungc naaic faix-fiuv nyei sic. Mv baac mbuo dorh daaih benx jienv oc, torngv jienv mbuo nyei jaa jauv. Zorqv mbuo maaih benx wangc siangx nyei jaa oc. Mv gunv gorngv mbuo hnangv nor baac, mbuo haih tov Tin-Hungh zorc nyei, haih tov haih yienc mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo dorng jaa naaiv, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, mbuo haih longc duqv horpc daaih nor. Jiez gorn, Janx nyei waac gorngv se gorngv oc, jiez gorn dorngc haih yienc nyei. Zorqv mbuo jiez gorn daaih mbuo dorng jaa dorngc fai yienc haaix nyungc fai oc, naaic mbuo haih yienc daaih gan longx Tin-Hungh nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo jiez gorn zuqc naaic gauh longx jiex. Nor wuov nzunc hnoi gauh hungh hec mingh wuov douc. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx zorpc nyei jauv naaiv, aqc nyei bun mbuo hnangv yie gorngv nor. Maaih deix mbuo zueiz jienv naaiv mbuo hiuv duqv lorqc, mbuo gorngv, o, nyei fu'jueiv faix nyei oc, mv hiuv duqv wuov zanc. Mv haih nqa'haav hingv hiuv duqv hnangv nor. Nqa'haav hingv hiuv duqv hnangv nor, mv baac ih zanc dongh yie hiuv duqv nyei, yie oix mbuox taux ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo ginv taux, bun ninh mbuo mv zuqc ginv mun nyei jauv. Mv maaih dauh gorngv ginv naaic benx longx nyei jauv. Zorqv mbuo yie ginv cuotv Tin-Hungh nyei za'eix naaic mv benx longx nyei jauv oc. Tin-Hungh gorngv naaic hnangv nor, nor mv oix bun ninh mbuo ginv mun nyei jauv. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, Tin-Hungh gorngv naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv daaih hoic mbuo, gorngv daaih mangc mv jiex mbuo, gorngv daaih doqc mbuo. Mv baac mouz laanh mienh dongh zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac nyei naaic, bun ninh mbuo ganh zuqc kouv, bun ninh mbuo ganh zuqc hoic, hoic taux ninh mbuo ganh, hoic taux ninh mbuo hmuangv doic, hoic taux ninh mbuo fun, hoic taux ninh mbuo faqv. Zuiz naaic hnangv nor nyei, zuiz naaic mv hoic taux ganh dauh hnangv. Jienv nyei bun mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo sienx mienv nyei mienh zinh ndaangc, meih zungv korv-lienh gorx yie mbuo, yie mbuo zaangc zeix daaih nyungc ga'naaiv. Yie mbuo zaangc zienh, yie mbuo yiem hmuangx nyei dorngx, yie mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Ziouv korv-lienh liouc meih nyei fuqv njiec taux yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh fingx haih haiz kuv fienx. Zinh ndaangc mv gunv gorngv haaix dauh doic mienh sienx Tin-Hungh daaih, ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc nyei sienx. Maaih deix sienx daaih ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv, sienx zorpc nzengc zoux ziex nyungc. Mv baac laengz zingh Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih, bun ninh mbuo manc-manc haih hlo, bun ninh mbuo haih yienc. Yietc doic jiex ziex doic bun yie mbuo haih mangc taux Ziouv nyei waac, liuz ganh haih hoqc daaih ei jienv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo haih simv nqoi mv dungx sienx zorpc nyei jauv, simv nqoi sienx zorpc mienv nyei jauv, bun yie mbuo gengh haih ei jienv Ziouv nyei waac, ngaengc jienv zien leiz. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc naaiv nuqv taux yie mbuo mouz laanh mienh Ziouv nyei waac naaic. Ziouv nyei nzuqc ndaauv naaic, waac hnangv nzuqc ndaauv nor, i maengx nzuqc laic nzopv taux yie mbuo nyei hnyouv daaih. Ei jienv Ziouv nyei waac mienh sung nyei mv zuqc mun, mv baac mv ei, zanc-zanc nuqv taux, zanc-zanc fih hnangv nyei. Zaangc Diex, nyei maengc yietc hnangv nor. Haaix zanc yie mv ei Ziouv nyei waac, zuqc buangh zuqc nyei sic, zuqc maaih kouv nyei jauv, zuqc maaih hoic nyei jauv, zuqc ndaam-dorng daaih yie zuangx nyei jauv. Mv baac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih mv daan gorngv bun qangx yie da'nyeic nzunc, bun qangx yie da'faam nzunc, bun qangx yie da'feix nzunc. Meih gengh bun qangx wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo zueiz jienv naaiv mienh mouz laanh mienh yie mbuo haih gorngv Ziouv bun qangx yie mbuo ziex nzunc. Mv baac Zaangc Diex, meih nyei en ndaauv nyei bun yie mbuo. Mv baac bun yie mbuo oix zuqc zieqv duqv, oix zuqc goiv hnyouv, oix zuqc jamv fingx, oix zuqc yienc yie mbuo nyei eix, yienc yie mbuo hnamv nyei jauv, yienc yie mbuo zoux nyei jauv daaih ei jienv Ziouv nyei waac. Weic zuqc zoux zuiz dorngc Ziouv, mv gunv hnyouv ndaauv ndongc haaix, zuiz jaax-zinh gengh hniev haic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en liouc taux yie mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh mv daan gorngv ken yie mbuo yiem hmuangx cuotv daaih yiem njang, mv baac corc aengx ken yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi nyei buoqc zaangc Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh haih simv nqoi naaiv deix jauv. Mv gunv gorngv yiem gu'nguaaz cuotv seix daaih mingh taux nzuonx seix nyei jauv, bun yie mbuo gengh haih zoux ei jienv Ziouv nyei waac, mv dungx zoux zorpc mienv nyei jauv. Weic zuqc Zaangc Diex, meih gorngv jienv cuotv liuz meih maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, biux mengh heuc mbuo mv dungx sienx zorpc nyei jauv. Zaangc Diex, sienx zorpc nduqc nyungc haih bungx nqoi yie mbuo se yie mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Zien leiz haih bungx nqoi yie mbuo hnangv. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo mv ei Ziouv nyei waac, yie mbuo corc zuqc ndoh jienv hnangv loz nyei ziangh hoc. Mv gunv gorngv Ziouv bungx nqoi yie mbuo mi'aqv, yie mbuo aengx dorh yie mbuo nzuonx mingh bun loz nyei jauv aengx ndoh nzunc yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Bun deix dongh duqv haiz nyei mienh, bun mbuo mv daan duqv haiz hnangv, bun ninh mbuo dorh nzuonx mingh, dorh Ziouv nyei waac nzuonx mingh, zaah mangc gaax, dorh mingh corngh, dorh mingh mv daan gorngv hnangv nor baeng mingh baeng daaih, doqc faaux doqc njiec. Mangc gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor njaaux taux yie mbuo zoux nyei sic naaic gengh ei Ging-Sou nyei fai, ei zinh ndaangc loz-hnoi nyei jauv. Bun yie mbuo gengh haih goiv yienc daaih ei nzengc Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun ninh nyei waac mbuo haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv yiem mbuo dorng jaa nyei. Tov mbuo zungv jiez sin daaih mbuo oix baaux gaax haaix laai nzung, se weic mbuo nyei mauv, weic mbuo nyei daux gaux nyei waac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Haih tov Tin-Hungh gorngv bun mbuo haih hnangv nor ziangh hnangv ei ninh nyei waac nor orqc. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo ih hmuangx nyei biauv, bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv kaux wuonx, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, Tov Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, bun mbuo i dauh nyei hnyouv duqv goux mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv, hnamv wuonv juangc maengc yietc liuz taux daauh. Kungx Tin-Hungh hnangv ceix fuqv bun mbuo camv haic, bun mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv heix sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi gauh wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux kuv nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo hmuangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueix njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv heix sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi gauh wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.